Khai le lai khah kik leuleu nuam a ngei. Sian. Pasian thu mah gen kik nuam a ngei guai. Bang gen ding i hi hiam cih leh tunin pen gupkhiatna pen koi pan hiam? Gupkhiatna i cih pen koi pan hiam cih tu laitakin ah i Lai Siangtho sangkahte hi taleh, Pasian nasemte hi taleh, mawhna sung panin ah hong kigumkhia hi ci ngam lo mi tampi tak om hi maw? Ina gupkhiatna pen mawhna panin hong kihonkhia hi, hong kigumkhia hi ci-in ah gen nuam hi hang ei. Tuni ta i gen ding pen Lai Siangtho Korintu laikhak nihna a lian 5na bulphuh nuam maw? Ina a lian 5na bulphuh nuam hi hang ei. Ina i Lai Siangtho sim ding pen Korintu nihna a lian 5na bulphuhpi maw? Tua le Kolose lian 3 a neu 9 pan 10na, Efesa lian 4 a neu 22 pan 25na cih bang. Tua khit ciangin ah Rom lian 6 a neu 17 pan 19. Tua teng pen mawhna pana hong kigupkhiatna thu omzia. Tua le mawhna pana hong kigumkhia i ciangin ah Pasian khut sung mi hi ta i ciang bangci i ngeina thak ding. Mawhna sungah i om laitak pen khuamial gamtat nai ven maw i gamtat. Ina mawhna sung panin ah hong kihonkhia in ah Pasian khuavak sung hong kitun ta i ciangin ah i ngeina thak dingte bang hiam cih leh khuavak nuntakna, khuavak gamtatna. Tua ahih manin ah ngeina banga gamta lote bangci, Lai Siangtho in ngeina banga gamtat loh manin Lot a lungkhamsak hi ci ven maw? Sodom le Gomorrah khua. Ina Lai Siangtho tai lak kik ding pen Efesa lian 5 neu 8 pan 11na. Tua khit ciangin ah Efesa lian 4 a neu 24, Efesa lian 2 a neu 10na, Titus a lian 2 a neu 14, Philippi a lian 2 a neu 13, Matthai a lian 5 a neu 16, Rom a lian 2 a neu 7 pan, Thessalonika masa a lian 5 a neu 1 pan 9na cih bang teng tawh tuni tak lai khah nuam hi hang ei guai. Lai khah ding pen mawhna panin ah gupkhiatna i cih pen mawhna pan hong kigupkhia hi maw? Mawhna pan. Tua ahih manin ah kipan pah ni ei guai. A ngaklah pawlkhat om thei cia maw? Ina Lai Siangtho i sim masak dingin ah bang sim masa nuam i hi hiam cih leh Korintu nihna a lian 5 a neu 14 sim nuam masa ing ei. Korintu nihna a lian 5 a neu 14 ah, mi khempeuh adingin mi khat si khin ahih manin mi khempeuh zong a ngeina lui uh ah si khin hi, si khin ta hi ci-in ka theihna hangun tua Khrist itna in kote nuntakna hong uk hi ci-in ah Lai Siangtho sung kimu hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho i gen nop pen bang hiam cih leh Jesu Khrist in ah tuiphumpa Johan in Luka sungah Jesu kituiphum dingin hong pai tak ciangin ah tuiphumpa Johan in, en un, leitung mawhna puakhia ding Pasian tuuno hih lai-ah hong om hi ci-in ah gen hi ven maw? Tua ahih ciangah leitung mite mawhna lakhia dingin ah Pasian tuuno ahi Jesu Khrist hong kilatna pen nang le kei mawhna lakhia dingin ah hong pai hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tu laitak Pasian thugen tampi takte in ah gupkhiat hotkhiatna pen mawhna sung panin hong kigumkhia hi ci nuam lo uh. Bang hang hiam cih leh mawhna sung pan hong kigumkhia i ci a, mawhna bawl kik teitei leng bang i ci diam i gupkhiatna thu? Tua pen tu laitak i kithuhilhna tawh kituak lo ahih manin ah kigen nuam lo hi. Tua ahih manin ah mawhna sung pana hong kigumkhia hi a, tua mawhna sung panin ah suahtakna maw taw, Galatia lian 5 neu 1na sungah hong khahkhia, hong suaktasak cih bangin maw taw. Tua ahih manin ah tua mawhna sung panin ah hong kihonkhia ahih manin ah tua mawhna mah bawl kik teitei leng bang ci ding, i gupkhiatna pen bang i ci tam maw? Gupkhiatna pen a thudon lo suak dih ciangin ah tuni ta i gen nop pen bel gupkhiatna pen mawhna sung panin ah hong kigumkhia hi cih thulu zangin ah gen nuam hi hang. I Lai Siangtho sim pen Korintu laikhak nihna lian 5 neu 14na. Ina i bulphuh i focus pi ding pen bel Korintu laikhak nihna a lian 5 a neu 14 pan 17na ciang bang hi na, 21na ciang bang hi na, ahi hangin ah hong tanglak ning ei. Khat veng sim kik ni, Korintu nihna lian 5 neu 14na sungah, mi khempeuh adingin mi khat si khin ahih manin, mi khempeuh zong a ngeina lui uh ah si khin ta hi ci-in ka theihna hang un, tua Khrist itna in kote nuntakna hong uk hi, ci-in ah Paul in ah Korintu laikhak nihna sungah na gen hi. Tua hi ciangin ah mi khempeuh adingin mi khat si khin cih ciang bang ci, Eden huan sungah Pasian thupiak a man loh zana i gen ahi maw taw. Gentile mite pen Pasian in, Gentile mite tungah Pasian hehpihna hong tunna omzia ci-in ah zani takin i gen khin a. Pasian hehpihna hong tun theih nading nang le kei in ah, thukham zuihna tawh Pasian tawh kipawl theihna a hanciamna a nei ngiat lo nang le kei neih theih nading lampi zong om lo. Pasian hehpihna pen ei Gentile mite tungah hong tunna zia pen zan nitakin ah i na pulak khin a. Roma lian 11na bup sung focus in ah i na gen a. Tuni in ahih leh gupkhiat hotkhiatna i cih pen bang hiam, bang pan hiam? Tua ahih manin ah hih ka thugen a za ngai mite khempeuh in ah i tel kei leh i sia tek maw, i pawlpi kem sia tek dong dih hiang. Gupkhiat hotkhiatna i cih pen koi ci dan hiam? Koi pan hong kigumkhia hiam? Pawlkhat evangelist sia pawlkhat ten bang ci gen hiam cih leh, Pasian lungtang pan hong honkhia hi mawk ci uh hi. Bang Lai Siangtho sungah om ai tam tua bangte maw taw. Pasian lungtang a thoih hi, Pasian lungtang a va thoih hi cih bang khawng in ah, Lai Siangtho sungah om lopi khawng tawh mite mai-ah hanthawn kha uh hi. Tua pen Lai Siangtho sung lo peuhmah pen bang ci, Jesu in ah mopawi simte, lenglate en dingin a pai tak ciang bang ci ta? Mopawi simna puan silh lo mi khat mu hi ci ve. Tua ahih manin Lai Siangtho tungtawn lo peuhmah pen tua mopawi sunga a pai mopuan silh lo pa tawh kibang ding hi ci-in ah gen nuam hiang. Tua ahih manin ah Eden huan sungah ka simsim ahi maw taw. Piancilna lian 2 a neu 16 pan 17na sungah Pasian thupiak a man lohna hangin ah, Rom lian 5 a neu 12na sungah zana zong ka gen. Mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin mi khempeuh sihna ngah hi ci ven maw. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho in zong Korintu laikhak nihna lian 5 a neu 14na ah zong mi khat hang, mi khempeuh adingin mi khat si khin ahih manin ci maw. Tua ahih manin ah mi khempeuh zong a ngeina lui uh ah si khin ta hi ci-in ka theihna hangin cihna tawh, tuni tak i gen nop hi. Bang hang hiam cih leh mi khat hangin a cih pen bang ci, Eden huan sungah Pasian thupiak man lohna hangin ah Adam le Eva tungtawn panin ah i luahsuk mawhna ahi maw taw. Rom lian 5 neu 12na ah mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi ci ven maw. Tua hi leh i gupkhiat i hotkhiatna pen bang pan? Mawhna pan hong honkhia, hong gumkhia ahih ciangah bang ci? Tua hi leh tua hotkhiatna ngah khinsa mite mawhna bawl kik leuleu leng bang i ci diam? Tua ahih ciangah bang ci? Peter laikhak sungah, uiten a luak ne kik, vokte kisilsiang khit ciangin ah buannawng lakah mah lut kik uh hi a cihna tawh kibang ding hi ve. Tua ahih manin ah Pasian kammal in ah mawhna sung pan hong gumkhia, hong honkhia ci gige napi in ah, tulai Pasian nasem pawlkhatte le Pasian thugen pawlkhatte in ah mawhna sung pan hong gumkhia hi ci nuam lo uh. Bang hang? Gupkhiat hotkhiatna pen tel lo i ciah khatvei i gupkhiat hotkhiatna tawh ei pen vantung gam tung dingin ah kitonten kihilh mawk i cianga kihanthawn mawk i cia Lai Siangtho i na kan tak ciang, i na sim tak ciang tua bang na hi dek lo maw? Tua ahih manin ah mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin mi khempeuh mawh uh ahih manin tua bangzia in mi khempeuh tungah sihna hong tung hi ci. A neu 16na ah, sawm le, na khawl pak bo. 14na ah, Rom lian 5 neu 14na ah, ahi zongin Adam hun a kipan Moses hun dongin sihna in mite uk a, Adam in Pasian thupiak a man loh manin a khial bangin a khial nai lo mite nangawn sihna khutnuai mah hi veve uh hi. Adam pen hong pai lai ding mipa lim ahi hi ci. Tua ahih manin ah Adam hun a kipanin ah mi khempeuh mawh uh a, Pasian thupiak, Eden huan sung panin ah Pasian thu a palsatna, Pasian thupiak a man lohna panin ah mi khempeuh mimawh hong suaksak hang a, hong suaksak hi a Lai Siangtho in. Tua panin ah hotkhiatna i ngah theih nadingin ah Jesu Khrist in ah nang le kei ading i mawhna khempeuh lakhia dingin ah nang le kei adingin ah Jesu Khrist hong kipia hi. Tua pen koi ah kimu hiam cih leh Korintu laikhak nihna lian 5 neu 21na sungah, Khrist tawh i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh a kibangin midik i suah theih nadingin mawhna a nei lo Khrist pen eite tang dingin Pasian in mawhnei mi a suaksak hi ci. Amen. Tua ahih manin ah i mawhna tang dingin ah Pasian in Jesu Khrist pen mawhnei mi suaksak ci. Dena i gen ahi mah tawh Luka sungah, tuiphumpa Johan hangin ah Jesu tuiphum dingin hong pai tak ciang a muh tak ciangin, en un, hih tengah leitung mawhna puakhia ding Pasian tuuno hong pai hi ci ven maw. Tua ahih manin ah Adam tawh kizom mihing khempeuh i mawhna pen dena i sim Rom, Korintu laikhak nihna lian 5 neu 14na sungah mi khat, mi khempeuh adingin mi khat si khin ahih manin ah mi khempeuh zong a ngeina lui uh ah si khin. Ngeina lui cih pen bang, mawh hi hong cihna, Pasian kammal in mawh hi hong cihna panin ah eite khempeuh a siang khin maw, a mai khin. Tua pen koi ah kimu hiam cih leh Kolose lian 2 a neu 14na sungah, Kolose lian 2 a neu 14na sungah Jesu in ah i mawhna khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi ci ven maw. Tua ahih manin ah mawhna a nei nawn lo dingin Pasian in a siangtho ding, amah tawh kibanga siangtho a nungta dingah hong lei, hong tatkhiat hi ci-in ah gen nuam hi hang. Kolose lian 2 a neu 14na ah eite adingin a hoih lo i mawhna le i mawhna a kiciaptehna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi. Tua ahih manin ah hih mawhna i cih pen Korintu laikhak nihna lian 5 a neu 14na sungah mi khempeuh adingin mi khat si khin ci. Tua ahih leh a sangte, a sang lote hi lo-in ah a vekpi-a mi khempeuh i mawhna kiciaptehna khempeuh pen singlamteh tung kilhcipin a beisak. Maw, bang hang hiam cih leh mi khempeuh zong a ngeina lui uh ah si khin ta hi ci-in ka theihna uh hangin ci ei maw. Tua ahih manin ah gupkhiatna, hotkhiatna i cih pen leitung mi khempeuh i mawhna pen a puakhia Jesu hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tapidaw tawh, tapidaw lo tawh i mawhna khempeuh pen tua i mawhna masa, hong kiciapteh masa pen a kimaisak hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh, tua pen i bangci dia, timatpihna, nang le kei Pasian mai-ah i timatpihna pen bang, zan a i gen ahi Rom lian 10 a neu 9 panin ah 10na sungah sim leng, i kam in i lungsim a i up taktakna, i kam a i pulakkhiatna hangin maw tawh, i lungsim a i upna hangin bangci, hotkhiatna kingah, i upna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah, i kam a pulakkhiatna hangin hotkhiatna kingah hi ci ven maw. Tua ahih manin ah tua pen i timatpihna pen bang, Pasian mai le mite mai-ah i kituiphumna pen bangci, kei pen mi suak thak hi ing, kei pen mi piang thak hi ing ci-a, ei le ei maw tawh Pasian mai-ah i tettikhanna hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah mi khempeuh zong a ngeina lui uh ah si khin hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua ahih manin ah a ngeina luite koici dante hiam ci-in ah en nuam hi hang ei. Ngeina lui i cih pen bang hi mawk ding hiam ci-in ah en nuam hi hang ei. Kolose lian 3 a neu 9 pan 10na ah nunga ka gengen ahi maw. Ngeina lui le gamtatna lui khempeuh a beisak khin na hihna uh kithei-in khat le khat tungah zuau thu kigen nawn kei unla, ngeina thak tawh kituakin gamta un. Eite hong piangsak Pasian a kicing takin i theih semsem nadingin amah a sun dingin hong thakbawl tawntung i hi hi ci-in ah Lai Siangtho in hong hilh hi. Amah sun ding cih ciang bangci ding? Jesu in mawhna nei hia guai? Pasian in mawhna nei hia? Pasian in mawhna nei lo. Tua ahih manin bangci, nang le kei pen i ngeina lui-ah si, Pasian sungah nungta maw tawh, nunga ka gen ahi. Hiah, hih sungah, Kolose sungah bangci, a lian 3 a neu 3na, note a si khin na hi uh a, note nuntakna pen Khrist tawh Pasian sungah a kiselkhawm ci-in ah Lai Siangtho sungah hong hilh ngiatngiat hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen ngeina lui pen bang, mawhna sila, mawhna thang, mawhna salah a tang maw, mawhna thu mangin sila bangin a gamtate hi ve maw, a beisa hunah i ngeina lui. Tua ahih manin ah ka sim kik nop ah Efesa lian 4 a neu 22 pan 25na hong sim kik nuam ing ei. Efesa lian 4 a neu 22 pan 25na zong bang na gen hiam cih leh i ngeina luite, I ngeina luite pen bang hiam cih leh zuauna lungsim in a suksiat khitsa nidangin na nuntak ngei uh ahi na pian lui uh ci hi. Nidanga Khrist tawh i kipawl ma i nuntakna ngei ahi i pian lui zuauna lungsim in a khem khitsa i lungsimte bangci, zuauna lungsim in a suksiat khitsa nidangin na nuntak ngei uh ahi na pian lui uh paikhia unla, na lungsim uh le na ngaihsutna uh thaksuahsak un ci ve. I ngeina lui panin si khin dena Korintu laikhak nihna lian 5 neu 14na sungah mi khempeuh adingin mi khat si khin ahih manin mi khempeuh zong a ngeina lui uh ah si khin ta hi cih ka theihna uh hangin Khrist itna in kote hong uk hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi ven maw. Tua ahih manin ei ngeina lui i cih pen bang hiam cih leh mawhna saltanna, mawhna sila a i nungta maw, i pumpi deihna zui-in i gamtatnate khempeuh sisak un a ci ahi ve. Tua hi ciah 23na sungah na lungsim uh le na ngaihsutna uh thaksuahsak un. A thutang a siangtho ahihna thu nuntakna mahmah panin a kilangsak Pasian pianzia tawh a kibangin a kibawl na ngeina thak bang na nungta un ci maw. 25na, tua ahih manin zuau gen nawn kei unla, Khrist pumpi nate i hihna hangin pawlkhat i hih manin khat le khat tungah thuman kigen ni ci. Tua ahih manin ah i ngeina lui pen bang hiam cih leh mawhna thu mangin a gamtatate, khuamial gamtatna a nuam a sate, na khat peuhpeuh a simtham ah a sem nuamte, tu laitak bangbang ci, thuman thutak pen bangci ki-imcip maw, i hihna khempeuh kuama tung kipholak nuam lo, Pasian mai le mite mai-ah hih pen Pasian san theih mah ahi mawk ding hiam? Gentehna i sum ngahnate zong, gentehna in ah i van ngahnate zong, i nasepnate zong bangci, Pasian hong thukimpih mah ding hiam maw tawh, koikoi ah na i sem zongin ah sum ngah theihna peuh ci-in ah Pasian i phal loh na khawng i sep khak leh tua pen bangci, tuate khempeuh pen na sisak un, tuate khempeuh na paikhia un a ci ahi ve. Lai Siangtho in maw. Tua ahih manin ah tuate khempeuh paikhia ding bangci, a siangtho Pasian pianzia tawh a kibangin a kibawl na ngeina thak bangun na nungta un ci zen ei. Tua ciah bangci, 24na sungah a thutang a siangtho ahihna thu nuntakna mahmah panin a kilangsak Pasian pianzia tawh a kibangin a kibawl na ngeina thak bangun na nungta un ci-in ah, Efesa lian 4 neu 24na sungah hong gen hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen bangci, i gupkhiatna, i hotkhiatna pen mawhna thu mangin ah a nungta mite i hi hang a, Pasian tawh kipawl theih nadingin ah i mawhna a kimaisak loin kipawl thei lo ahih manin ah tua i mawhnate hong lakkhiatsak ding Jesu Khrist mihing bangin hong pai a, singlamteh tungah hong sih tak ciang tua i mawhna khempeuh maisakin om ahih manin ah nang le kei pen Pasian tawh kibangin midik i suah theih nadingin ah Jesu mawh nei lo Jesu pen nang le kei tang dingin ah Korintu laikhak nihna lian 5 neu 21na sungah mawh nei, Pasian in mawh nei mi a suaksak hi ci ven maw. Tua ahih manin ah nang le kei pen bangci, mawhna a bawl nawn lo ding ngeina lui panin ah paikhian ngeina thakah, ngeina lui pen khuamial gamtatna hi a, tu-in ah ngeina thak pen khuavak sungah a tang dingte hi ta hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Gupkhiat hotkhiatna pen bangci, mawhna sung pan hong kigumkhia. Tua ahih manin ah ka genteh theih zel khat ahi, tui kia, tui siam lo, tui pek siam lo khat, gentehna in ah tui kia mi khat ci ni ei. Tui kia mi khat a kiatna panin amah le amah suakta zo lo in ah mi khat in honkhia hen la, tua a hotkhiat a suahtak khit ciang tua tui kiatna mun mah va kibual kik leuleu le bangci diam? Tui mah kia kik veve ding hi. Tua ahih man bangci, Hebrew lian 10 a neu 26na sungah bang ci hiam cih leh, thuman thutak i theih khit ciangin mawhna i bawl hamtang lai leh i mawhna a mai theih nadingin ah biakpiakna dang om nawn lo a, a lauhuai hong kangtum thei meikuangpi bek om lai hi ci. Tua ahih manin ah nang le ken bangci dena i sim maw, Peter laikhak masa sungah, ui in a luak ne kik vokpite kisilsiang khit ciangin ah buannawng lakah lut kik cih pen bangci, nang le kei pen i ngeina lui ahi mawhna sungah va bual kik leng ui in a luak ne kik vokpite a kisilsiang khit ciang buannawng lakah lut kik cih pen nang le kei tung hong tung ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah mawhna khat zong a nei het lo dingin ah Jesu Khrist hong pai ciangin mawhna khat zong a nei het lo dingin ah Pasian in hong bawl ta hen cih bangin Lai Siangtho in hong sawl a, hong hilh a. Ahih leh tuni-in ah i zak thu ahih leh bang ci, eite pen hotkhiatna ngah khinsa mite, Jesu hong pai ciangin ah ama mi siangtho teng la ding ci ziau mawk maw taw. Lai Siangtho sungah tua mi siangtho lak dingte kuate hiam? Mawhna neite hiam, a nei lote hiam maw? Mawhna kibawl thei lai na, kibawl thei lai lua. Ahi hang Pasian thu in bang ci, note na ngeina lui vua si khin. Rom lian 6 neu 1 pan 3na sungah en leng, Pasian hehpihna let theih nadin mawhna bawlbawl ding hiam? Hi dek lo ding hi. Mawhna thu a si eite in bang ci-in mawhna bawl thei nawn ding hiam? Khrist Jesu tawh i kipawl theih nadin ama sungah a kiphum eite zong ama sihna mah sikhawm cih thei lo na hi uh hiam ci-in ah Rom lian 6 neu 1 panin ah 3na sungah na kigen hi. Tua ahih manin ah gupkhiat hotkhiatna thu i cih pen bang ci, Pasian lungtang pan zong hi lo a, hell sung pan zong hi lo a, i mawhna hong kiciaptehna panin ah hong kimaisak, hong kiphiatsak hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah laibu thak ah maw taw, laibu mawhna a kigelhna laibu khempeuh kiphiat i telpak din maw? Tua ahih manin ah i telpak din tua dan hong gen ning ei. Tua ahih manin ah ka sim kik nop ah Rom lian 6 a neu 17 pan 19na sim nuam ing ei. 17 pan 19na i ngeina luite bang hiam cih leh, 17 pan 19na, nidangin silate bangin mawhna thu mangin, a mang hi napi-in tu-in note tungah hong kipia thuhilhna kipte le na lungsim khempeuh tawh zui na hih manun Pasian tungah i lungdam mahmah hi. Mawhna vangliatna panin na suakta khinta uh a, a manin a gamta ding mite na hi ta uh hi ci ve. Tua ahih manin ah nidangin ah mawhna thu mangin sila bangin i gamta a, maw, Pasian hehpihna hangin hotkhiatna ngah mite bang ci, mawhna sung pan hong kihonkhia bang ci, mawhna vangliatna pan, mawhna vangliatna panin na suakta khinta uh a, a manin a gamta ding mite na hi ta uh hi ci ve. Tua ahih manin ah gupkhiat hotkhiatna pen bang hiam cih leh mawhna sung pan hong kigumkhia hi a, Pasian lungtang pan cih zong hi lo a, hell sung pan cih zong hi lo a, tua hong kigumkhia mite pen vantung gam hong kidenna pah, nuntak tawntungna sung hong kidenna pah cih bang hi zenzen lo a, tua nuntak tawntungna lampi i zuih theih nadingin ama khuavak sung hong kitunpih hi a, tua ama khuavak sungah GPS na khet ciangin ah, na tunnopna direction na mek tak ciangin ah, na start tak ciangin tua GPS in hong paipih ding hi. Tua mah bangin ah Jesu in bang ci, Johan lian 14na sungah bang ci, keimah in lampi ka hi hi, thuman le nuntakna zong ka hi. Kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung lo ding hi ci-in ah Lai Siangtho sung hong hilh hi. Tua ahih manin ah gupkhiat hotkhiatna pen mawhna sung pan hi a, tua mawhna khuamial panin ah khuavak sung, Pasian khuavak sungah a kitung hi a, Pasian khuavak tawh i kalsuan nak leh i lampaina a khial cih bang ngei lo ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Mawhna vangliatna pan na suakta khinta uh a, a manin a gamta ding mite na hi ta uh hi. Note theihtheih nadingin nisim nuntakna zia tawh a hong genteh ka hi hi. Nidang lai-in hoih lohna le gitlohna gamta dingin na pumpi uh na buppiak uh mah bangin, tu-in a mannate a sem dingin na pumpi uh buppiak unla nuntak siangtho nungta un ci-in ah Pasian, nei ta un ci-in ah Pasian kammal hong sawl hi. Tua ahih manin ah gupkhiat hotkhiatna i cih pen bang ci, Pasian lungtang pan zong hi lo, hell sung pan zong hi lo, Pasian hehna pan cih zong hi lo, Pasian in mawh hi hong cihna pan, amah mawhna hong ciaptehna panin ah hong kigumkhia, mawhna vangliatna sung pan hong kigumkhia cih bangin ah kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah i ngeina thak dingte koici dante hi ding hiam ci-in ah, en to nuam hi hang ei. Efesa lian 5 a neu 1 panin ah 9na, Efesa lian 5 a neu 8 pan 11na sim nuam hang ei. Note pen khuamial sungah om ngei hi napi-in, Topa mi na suah khit uh ciangin khuavak sungah a om hita na hih manun, khuavak sungah om mite bangin na gamta un ci. Tulaitak i Pasian thuzakte Pasian deihna banga khuavak sunga gamtat ding hong hilh om nai na guai, i siate, i pastorte, i doctorte, i evangelistte. Maw taw, tuate gen leng tuate i gen Lai Siangtho peuh leh gen gen leh khiat khiat zaw lai uh maw taw. I Pasian nasem i sakte nah. Tua ahih manin ah Pasian kammal hong sawl ngekngek, khuavak gamtatna, khuavak sunga om mite bangin na gamta un. A neu 9na ah, bang hang hiam cih leh khuamial sunga omna in a hoih a man, khuavak sunga omna in a hoih a man a thutakte le a thutakte hong piangsak hi. Bangteng in Topa lungkimsak ahi hiam ci-in kan un. khuamial gamtatna bangmah in a kimang lo nasepnate suvet kei unla, tua bang gamtatnate a hoih lohnate pholak zaw un ci-in ah Pasian kammal in hong sawl ngekngek hi. Tua hi leh bangci ding, bangci nuntak ding, khuavak sunga om mite bang nungta ding bangci, i sepna i hihna khempeuh ah simtham peuhmah kingah lo hi. Ni khat ni ciang bangci, Pasian mai-ah, Hebrew sungah, Hebrew lian 4-na sungah bangci, Pasian mai-ah selcip theih ding khat zong om lo. A kilia a ki-im thei khat zong om lo hi. Tuni-in ah a beisa hunah nasep sim pawlkhat om kha ding hi. Maw, mipi theihpih loin nasep, maw, nang le nang deihna banga nasep pawlkhat om kha ding hi. Maw, tuate pen khawl in, kisik inla khawl in. Pasian mai le mite mai-ah hih pen kisuanna ahi ding leh khawl inla sem nawn ken. Maw, tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian in ama pianzia a nei dingin ah mawhna sung pan hong tankhia, hong gumkhia hi a, mawh nawn lo dingin ah nang le kei Pasian hong leisa hi ci-in ah gen nuam hi hang. Ka sim kik nop ah i ngeina thak ahi, den a i sim Efesa lian 4 a neu 24-na sungah bangci ding, eite pen bangci ding, Pasian pianzia tawh kibangin a kibawl, a thutak a siangtho ahihna thu, nuntakna mahmah panin a kilangsak Pasian pianzia tawh kibangin a kibawl na ngeina thak bangun na nungta un ci. Tua leh ngeina thak dingte koici dante i tam? Efesa lian 2 a neu 10-na sungah eite hong bawlpa pen Pasian hi a, ci ei ve. Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl ihi hi. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kholhsa ahi hi, ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Efesa lian 1 a neu 4-na sungah zong bang na ci lai? Ama mai-ah eite pen paubanna nei lo, mi siangtho ahi ding le Khrist hangin ama mite ahi dingin leitung pian ma pekin nangawnin Pasian in hong teelsa ihi hi. Paubanna Pasian mai-ah sianthona tawh nungta ding, Pasian mai-ah gamtat hoih ding a lawp ding, Pasian deihna bang nungta nuam dingin ah Pasian in nang le kei pen a tawntungin eite tungah maw tawh a kammal tawh hong hilh tawntung hi. I sungah zong na hong sem hi ci-in ah gen nuam lai hi hang. Titus a lian 2 a neu 14-na sungah bang ci? Titus a lian 2 a neu 14-na sungah zong bang na ci lai, Lai Siangtho in ah? 14-na sungah, i mawhna khempeuh panin hong honkhia ding le ama neihtuam i suah theih nadingin Jesu amah mah hong kipumpiak a, ci ei ve. Eite pen gamtat hoih gamtat ding a lawp mahmah ihi hi ci. Maw tawh, nunglama khual hong zin ahi, US a hong zin, Gideon Thorne in maw tawh, eite gamtat hoih ding khawng maw tawh, belpuan sia, Pasian mai-ah belpuan sia sang sia zaw ci mawkmawk. Tua Lai Siangtho i gen nop pen bang a gen hiam cih leh, amaute in mawhbaang napi-in ah Pasian mai-ah gamtat hoih ding khawng sawm ahih manin Pasian in note biakpiakna ka kih hi ci lel ahi ve. Israel Judah mite maw tawh. Tua hi ciah mawh neipi in ah Pasian biak sawm in ah, maw, siangtho biakpiakna, meihal biakpiakna khawng biak sawm, piak sawm in ah, tuate pen bangci, Pasian kammal in note gamtatnate ka kih hi ci. Tua ahih manin ah nang le kei pen a siangtho a nungta ding, Pasian pianzia tawh kibanga kibawl, maw tawh, Efesa lian 4 a neu 24-na sungah Pasian pianzia tawh kibanga kibawl ngeina thak banga nungta dingin Pasian kammal hong sawl hi. Tua ahih manin ah i gamtat hoihnate pen Pasian mai-ah belpuan sia sang sia zaw cih bang peuhmah Lai Siangtho i gen nop pen tua bang hi zenzen lo a, tua a gen mite i nuntak zia pen bangci hiam cin na kan leu cin, amaute in Pasian taisan, Pasian phunsan, ahih kei leh Pasian deih lohna sem in ah, a hiang meihal biakpiakna tawh mawhna kisik sawm zel uh, amau gamtat hoih sawm zel uh pen bangci, Pasian in cimtak. Tua ahih manin ah note gamtat hoihnate belpuan sia sang sia zaw ci-in ah Pasian kammal sung kimu thei hi. Tua ahih manin nang le kei pen tua bang ding hi lo a, a siangtho a nungta ding, maw tawh, Pasian in bangci, mawhna khuavak khuamial sung panin ah ama khuavak sung hong tun khin ahih manin ah ama khuavak sungah om mite bangin a tang ding, maw tawh, eite pen gamtat hoih, Pasian deihna bang nuntak ding pen a lawm mahmahte. Maw, koi a kigen lai hiam cih leh Philippi a lian 2 a neu 13-na sungah zong, Philippi a lian 2 a neu 13-na sungah zong na kigen lai hi. Philippi a lian 2 a neu 13-na ah, bang hang hiam cih leh note in utna lungsim na neih nading uh leh ama deihna na zuihzawh nadingun note sungah Pasian in a tawntungin na hong sem ahi hi ci. Tua ahih manin ah Pasian deihna bang i nuntak zawh nading pen Pasian Kha Siangtho a nei kinsa mite in ah i sungah Pasian in na hong sem tawntung. Tua ahih manin ah Pasian tate hi limlimte pen Pasian Kha Siangtho ciaptehna ngah ahih ciangin, tuni-in bel hong la keng in ah, Johan masa lian 5 a neu 3na sungah zong bang ci, Pasian deihna bang nuntak ding pen eite a dia haksa hi peuhmah lo ci ve. Pasian i it ciangin ama thupiakte a zui i hi hi. Eite a dingin ama thupiakte zuih ding a haksa lua hi lo hi ci-in ah Pasian kammal hong hilh hi. Nang le kei pen bang ci, Pasian kammal nuntak hoih nuntak pha ding, khuavak banga mite mai-ah Jesu lim le mel a sunsak dingte hi hang a, khuamial gamtatnate pen a pholak zaw ding, tuate a hoih lohna bang ci ding, pholak zaw ding. Koi a kigen, dena Efesa lian 5na sungah maw taw, a hoih lohnate pholak zaw un ci. Tua bang gamtat hoih lohnate pholak un, suvet kei un ci. Roma lian 6na sungah khat veng sim ni, Roma lian 6na sungah zong bang ci. Roma lian 6na sungah bang na ci hiam cih leh, mawhna khut nuai-ah na om, eite i om nawn loh nadingin mawhnopna lungsim teng i sucip a, singlamteh tungah Khrist a sih laitak mahin i ngeina lui khempeuh zong a sisak khawm hi ci hi maw. Tua ahih manin ah tua hun, tua ahih ciangin, Roma lian 6na sungah bang ci, mawhna gamtat nadingin, Roma lian 6 a neu 13na sungah, mawhna gamtat nadingin na pumpi nate uh khat beek na zang nawn kei ding uh hi ci hi. Note pen misi hi napi-in a kihingkiksak mite bang na hih manun, a hoih nong zat theih nadingin na pumpi bup uh Pasian tungah na pia zaw ding uh hi ci-in ah Pasian kammal in hong sawl ngekngek hi. Tua ahih manin ah zan ni-a ka gen ahi maw taw, gupkhiat hotkhiatna pen, Pasian hehpihna pen bang hiam cih leh, ei thukham zuihlahna panin ah, thukham zuihlahna samsiatna pan hong honkhia mawk cih leh zenzen loh ding hi hang, nang le kei Gentile mite in. Tua pen, Galatia lian 3 a neu 13na sungah, thukham zuihlahna cih pen nang le kei Gentile mite pen Pasian in thukham hong pia ngei lo. Maw, Pasian in thukham hong pia ngei lo, amah tawh kipawl theih nadinga thukham Lai Siangtho sungah maw taw, thukham nei lote ci. Koi a kigen, Kolose lian 3, Kolose lian 2 a neu 13na sungah, thukham nei lote. Maw, Efesa lian 2 a neu 12na sungah, lametna dia nei lo, Pasian nei lo, leitungah om mawkmawkte, a pualam mite na hi uh hi ci hi ve. Tua ahih manin ah tuni-a i gen nop pen bang hiam cih leh, gupkhiat hotkhiatna i cih pen mawhna sung pan hong kigumkhia hi a, mawhna vangliatna sung panin ah a suakta hi a, Pasian khuavak sunga khuavak mite banga a tang dingte. Tua bang hi kei leh bang ci, i gupkhiatna thudol lo i cih a bang ci, Pasian hehna dan mah tuak veve ding. Tua i cih a bang ci hiam cih leh Pasian kammal in ah eite pen khuavak banga mite mai-ah i gamtat hoihnate pen khuavak bang kilangsak ding. Tua hi leh bang ci, vantunga Pa Pasian minthangsak ding ci ven. Pasian minthansak nading pen gamtat hoih kuamah om zo kei, kuamah gamtat hoih zo kei cih tawh kuam Pasian minthangsak mawk ding. Aina, tua ahih manin ah Pasian minthan nading pen bang ci, Pasian zahtak a nuntak pen Pasian minthanna hi ci-in ah gen nuam hi hang. Ka sim kik nop ah, Matthai lian 5 a neu 16na ah bang na ci hiam cih leh, midangte in na gamtat hoihnate a muh ciangin vantunga om ka Pa min a phat theih nadingin, vantunga om ka Pa min a phat theih nadingun mite mai-ah na gamtat hoihnate uh khuavak bangin na kilangsak un ci-in ah Pasian kammal hong sawl zaw hi. Jesu kammal hi pen. Midangte in na gamtat hoihnate uh a muh ciangin vantunga a om ka Pa min a phat theih nadingun mite mai-ah na gamtat hoihnate uh khuavak bangin na kilangsak un. Jesu in bang ci, i Lai Siangtho sungah Jesu a sun to semsem ding maw taw, Pasian lim le mel a kilangsak ding cih pen khuavak nuntakna hi. I Pasian in khuamial gamtatna nei lo hi. Khuamial gamtatna tawh amah kipawl thei lo. Mei le tui vak khawm thawlkhat sungah, phayawngdai sungah mei vakin a tui sung lecin a mei mit ding hi. Tua mah tawh kibang. Pasian le mawhna om khawm thei lo. Tua ahih manin ah i tun nading vantung gam zong pen bang ci, a siangthona mun hi. Tua ahih ciangin ah Peter laikhak nihna sungah bang ci, tua hihte, tua Hih ci bangin kibawl dih man note a bangci mi din kilawm cih no mahmah man na kingaihsun un ci ven maw. Tua ahih man ka sim kik nop a ka tawpna lamah gamtat hoihna pen bang hiam cih leh nuntak tawntungna ngah nading. Bang hang? Rom lian 2 a neu 7na, pahtakna, minthanna le hin tawntungna deih in a gamtat hoih tawntung mite tungah Pasian in nuntak tawntungna pia ding a ci. Tua ahih manin ah nuntak tawntungna piak ding pen bangci, a gamtat hoih mite tungah Pasian in nuntak tawntungna pia ding. Kei ci hi lo maw, tulai Pasian nasemte cih zong hi lo. Lai Siangtho i cih pahtakna, minthanna le hin tawntungna deih in a gamtat hoih tawntung mite tungah Pasian in nuntak tawntungna pia ding a, a nuai-ah neu 8na, Rom lian 2 a neu 8na, ahi zongin ama deihna bek zui-in gamtat dingin a kilawm bangin a gamta lo, a man loin a gamta mite tungah Pasian in ama hehna hangin gimna tungsak ding hi ci. Tua ahih manin ah ni tawp ni ciang bangci, tunin bel hong la ken ah bangci, Jesu kammal mah Johan a lian 5 a neu 28, 29na sungah bangci, Jesu in ah a nungzuite kiangah thu a gengen laitak a, a nungzuite in hih thu bang ciang hong piang ding hiam ci. Jesu in bang na ci gen? Johan a lian 5 neu 28, 29na sungah, hih thu kong gen ciangin lamdangsak kei un, han sung panin misi khempeuh in ama aw a zak hun hong tung ding a ci ve. 29na sungah han sung panin a hong pusuah hun hong tung ding hi. A gamtat hoih mite pen a nungta tawntung dingin hong thokik ding a, a gamtat siate ahih leh mawhsak thukhenna thuakin hong thokik ding hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah kigen hi. Tua ahih manin ah a gamtat siate ahih leh koici ding? Mangmuhna lian 21 neu 8na zong bangci, a lehtatte, mithatte, a lak a paktatte. Ei tulaitak i zak thu pen bang ci hiam cih leh, ei khatvei gupkhiatna i ngahna tawh vantung gam tung ding kici ziau mawk hiang. Zuau bekbek hi tua pen maw. Zuau bekbek. Pasian thu tel lo, hotkhiatna thu i tel loh man ahi ve maw. Mangmuhna lian 21 a neu 8na sungah zong, ahi zongin a meidawite, a lehtatte, a lampialte, mithatte, a paktatte, aisante, milim biate le zuau gente om nading mun pen sihna nihna ahi kat a kikhulna meikuang, meiphualpi khuang sung, meiphualpi kuang sungah ahi, meiphualpi kuang sung ahi hi, a ci hi ci. Tua ahih manin ah Korintu laikhak masa lian 6na sungah zong bang na ci, Pasian ukna sungah hih bang mite lut het lo ding ci. Korintu laikhak masa a lian 6na sungah migilote Pasian ukna sungah a lut het loh nading thu na thei uh hi ci. A neu 9 pan, migilote Pasian ukna sungah a lut het loh nading thu na thei uh hi. Note kihai bawl kei un. Numei tawh a paktatte, milim biate, mi zi ahih kei leh mi pasal tawh a mawhte, pasal le pasal a khialte, a neu 10na a gutate, a huaihamte, zukhamte, mi gensiate, ahih kei leh mi na a sutte khat beek Pasian ukna sungah lut het lo ding hi ci. Paul in maw. Tua ahih manin ah nang le kei pen khuavak sunga hong kisam, khuamial sung pan, khuamial gamtatna pan khuavak gamtatna sungah hong kisam hi a, nang pen, kei pen Jesu hong pai ciang mawhna khat zong a bang lo ding, mawhna khat zong a nei lo ding a, Pasian hong deih hi ci-in ah gen nuam hi hang. Ka tawpna dingin ah Thessalonika masa lian 5na sungah Jesu hong pai nading thu tawh kisai, Topa hong pai ding kiging un ci a thulu hi maw. Ahi zongin sanggamte aw, hih thu hong pian ding thu hun tawh kisai kong gelh ding kisam, kong gelh ding uh kisam lo hi. Bang hang hiam cih leh Topa hong pai ding ni pen zana gutate bangin theihkholh loin hong tung ding hi ci-in note na in na teltakin na theihsa uh ahi hi. Mite in thu khempeuh a hoih laitak hi a, bangmah patauh nading om lo hi, a cih laitakin thakhat thu in amaute tungah siatna hong tung vat ding hi. Nausuah natna bangin gimna hong tung ding a, kuamah a suakta lo ding hi uh hi. Ahi zongin sanggamte aw, note ahih leh, ci ve. Sanggamte aw, note ahih leh khuamial gamtatna gamta lo na hih manun guta bangin hong pai, tua ni hong tun vat ciangin lamdang na sa kei ding uh hi. Jesu Khrist hong pai ciangin ah khuavak nuntakna a nei mite adingin ah lamdang lo ding cihna hi maw? Bang hang hiam cih leh note khempeuh khuavak gamtatna a nei sun khuavak mite na hi uh a, eite pen khuamial gamtatna a nei zan khuamial mite i hi kei hi. Tua ahih ciangin midangte bangin eite mawk om hithiat loin khua phawkin pilvang ni ci. Khua phawkin pilvang ding. Zan khuamial pen mite ihmut hithiat un leh zukham hun ahi hi. Ahi zongin eite pen sun khuavak gamtatna a nei sun khuavak mite mi i hih manin pilvang ni. Awmdal bangin upna le itna bulphuh in siklukhu bangin i lamet hotkhiatna khu ni. Pasian in ama hehna a thuak dingin eite hong teel hi lo a, i Topa Jesu Khrist hangin hotkhiatna a ngah dingin a hong teel ahi hi, ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih man bangci, nang le kei den a ka sim ahi, Efesa lian 1 neu 4na sungah ama mai-ah mi siangthote ahi ding. Ama mai-ah eite pen paubanna a nei lo mi siangthote ahi ding le Khrist hangin ama mite ahi dingin leitung a pian ma pekin nangawnin Pasian in a hong teelsa i hi hi, ci. Tua ahih manin ah Jesu Khrist hong pai ciang mawhna khat zong a nei lo dingin ah Pasian in hong bawl ta hen ci ven maw? Tua ahih manin ah tuni tak i gen nop pen bang hiam cih leh gupkhiatna pen mawhna sung pana hong kigumkhia hi a, tua mawhna sungah hong kigumkhia, ama khuavak sungah, ama thumaanna sungah hong kitun hi a, tua ama thumaan sunga om mite bangin i nuntak ding pen Pasian deihna hi ci-in ah i gen nop thu ahi hi. Zing ciangin zong Topa in ah hun pha hong piak leh, hun pha hong piak leh zing ciang zong Topa in hun pha hong piak leh zing ciang zong gen nuam i hih manin ah tua ciang lai nong etsak kik nadingun Jesu min tawh hong zawn nuam ing ei. Tuni tak ding tua zah ci ni ei leh zan pha ni ei.